Айтма зат къоймадынг сен, герек чакъы айтылгъан, айтагъан зат шу, айтагъан чакъы да. Этсек, Аллагь буюрса, тангала шу главалар да оьзлери де гелсе, биз айтагъан кюйде, оьзюню тийишли адамларын, топуракъгъа къарайгъан, сувгъа къарайгъан да гелсе, огъар берейик соравланы оьзлеге. Сен айтагъан кюйде, о къалмагъалларда тюз айтасан, юртда, гьар ерде даим шону гьакъында сёйлене, биревлер булай этди, бирев олай этди, о таймады, о къалмагъал. Гьали эс тапып тура яшлар, нечакъы да яхшы гьали эс тапгъанда. Сен айтгъанлай, магъа топуракъ тарыкъ тюгюл. Мен яшларымны да, яшларым эртен-ахшам гелгенде де сююнюп яхшы сакълайман. Шолагъа тарыкъ экенге гьаракат этип айланаман. Шолай, гьали мунда бу якъда бу айтды, мунча гектарыбыз тутгъан деп. Гьайванларыбызны айланма ери болур дагъы болмагъан. Границаларыбызны гьар ким гьар ерден таласа бизин топуракъны. Например, она Карантайда. Муна дадамны уланы Шарапутдин айта эди. Таксиге минип барагъанда оьзю. Дёртевню алып барайым, ким гелген деди. Шоланы дёртюсю де къайсы юртлусан деп сорагъан бугъар шофёр. Къазанышлыман дегенде, биз де гьали болажакъ къазанышлы деп айта эди. Шу да тавукъ ферманы алагъан заманда шону еси 150-шер минг манатдан доллар бережекмен деп онгарыла болгъан. Шо да къолдан чыкъгъан буса, Карантай чыгъа эди къолдан. Карантай лап гючлю дав бар заманда да бизин Къазаныш кёп ашлыкъланы этген затгъа, совет гьукумат заманда давгъа. О саялы тюгюлмю эди агъатны берген чеченлени мунда Къазанышгъа деп айта эди. Нечакъы да яхшы гьали шулай организованный айланагъаны, шунда клубда нормальный жыйын болмагъаны, совет гьукумат тозулгъанлы болмагъан. Уьч керен сама межитни алдына къалмагъыр этдик, жыйын этебиз деп, шунда гирме къоймады, шуну артыкъ ачагъан гишини табып болмадыкъ. О заманлар сиз гиччи болгъансыздыр хыйлы. 20 йылдан да къолай болгъан шо заманлар. Давлашып, нече керен халкъны алдына сёйлеп, муна сёйлейген затларын чыгъарып ала эди. Сюймейгенлер бар шолай. Шо айтгъанлай. Шолар да дейтен кюйде общий этейик этеген заман. Юртда муна Мустапаны заманындан берли айтаман, маршруткалар дёгерек айланса, уьстдеги халкъгъа къыйын тюпге гелмеге деп, дёгерек айлана геле мундагъы адам. Бары да юртда юрюй. Ёлларыбызны онгарайыкъ дейбиз, ёлларыбызгъа. Муна бир керен Магьачкъалагъа бардым, яшлар алып мен, Баттал депутатыбыз деп. Эки керен де заводуна бардым. Этебиз, этебиз, этебиз деп, ахырына чыгъылмады. Мен этемен шону деген эди, ахырына чыгъылмады. Шо кебинде башгъа тюрлю масъалалар бар юртда. Сувланы масъаласында муна о гюн мамакъай айта эди, палан ерде бар сув деп. Тюгюл, билегенлер айтып, этип, къошуп болагъан, этеген затланы юртну гьайын биз этмесек, бирев де этмей. Шо кебинде къайда барып, муна шу ерде эретурагъан таксистлер болсун, маршрутлар болсун. Энди олтуруп кюлеп тургъан булан болмай чы, олтуруп очарда обсуждать этип тургъан булан болмай. Къошулуп этип, шунда мен Мустапаны заманында тюгюл, ондан алдан бери де айтгъанман. О депутатлар да, башгъасы да, башгъасы да бола, болма тарыкъ сагъат. Тек шунда бир инициативный группа тарыкъ. Бир юреги авруйгъанлардан бир группа этип йиберип, шолар булан, глава да булан, арив къыйышып йиберип, Хизирни ягъына барма тарыкъмы, Васильевни ягъына барма тарыкъмы, башгъасыны ягъына, Москвагъа чыкъма тарыкъмы, шолай этме тарыкъ. Алда бар эди бизин общественный советибиз. Фахрутдин де башы булан. Арив айлангъан эдик, башына артда йыгъылып къалды. Шолай бир не де совет бар, при администрации общественный совет. Ну, пока ишленмей. Неге, баргъан ерибизде ишибиз тутулмады башындан башлап. Шо шагьар ёлуну асфальтын салагъанда я шону эки янын арив этеген кюйде бир комиссия да къуруп, шону уьстюнде турайыкъ дегенде, Гьажимурза агъай, биз шонда барып шолагъа тергеме башласакъ, къачып гетежек шолар. Линейка да алып эретурайым, мен эретураман деген эдим. Оьлчеп къалынлыгъын. Этейик, шолай зат этейик деген эдик. Къалды, къалды шолай. Не де бирче этейик, уллулар да, гиччилер де бирче этейик. Бирче этме герек. Дагъы этейик. Нечакъы этейик. Бир, она Карантай птицефабрикни депутатлар да яман тюгюл, но арасында тайдырма тарыкълары бар, бир де гелмейгенлери бар. Бир айры нормальный кюйде шунда бир группа да къуруп йиберип, сельсоветде ишлейген депутатлар бармы? Башгъа тюрлю инициативный адамлар бармы? Шолар бирлешип, мен боламан, давай, къызал, айланайыкъ дейик. Юртдагъы халкъгъа да шону айтаман, очарлар да варылламай. Конкретно еринде бармы бир ситуация? Шо еринде бетин айтайыкъ. Артындан айтмайыкъ. Жумадан чыкъгъанда бары да халкъ очарларда варыллайбыз. Бирев де бетине айтмай бир затны да биревге де. Башгъа тюрлю ерде де шолай. Райондагъы бизин депутатларыбыз бар. Районда гьакимлерибиз бар. Бириси де бир зат да этмей. Эте буса, шондан табалакъ айтгъанда, этгенде къарар эдик. Этмей. Этдиртеген кюйде ёл тутайыкъ. Сонг да даже Батталгъа айтма да айтдыкъ. Дагъы гезик шонда алагъан акъчаны юртгъа, ёллагъа сама харжларбыз. Къазанышдан салажакъбыз дагъы гезик депутатны. Биригиз де бир зат да этмейсиз. Онда барып олтурасыз, Уллу Къазанышны къоллап. Шундан салабыз, последний адам зарплатасын шунда ёлгъа къоллар, шунда къоллар. Шолай, гьали айтайым. Юрегибиз ярыла шу положениягъа, юртубузну положениябызгъа.